Me he comprado unas botas para subir al Moncayo, para subir al Pirineo, a ver si encuentro el pueblo Escartín de mis antepasados, pero no sale en Google Maps. Necesito la ayuda de alguien que hable en aragonés. ¿Y quién mejor que los nominados a la mejor canción en lengua autóctona? Mejor canción en lengua autóctona 2016. A luz d'as parolas, de Prau. En d'Alto Pirineo, de Francho Sarrablo. Son de Embún, de Os Chotos. Suenyos de Obarra, de Mosicaires. Y el ganador a mejor canción en lengua autóctona de Aragón es A luz d'as parolas, de Prau. Qué? Me toca a mí. Bueno, pues buena nueit, una vegada mas. Bueno, isto gracias a Aragón Musical por continuar esfendendo, no?, una mica las luengas d'Aragón, las luengas autóctonas, aragonés y catalán. Gracias a N'Holgará, ista canta ye a zaguera canta que faciemos fa una anyada. Nusatros ya hemos rematau a feina y esperamos que, bueno, pues, atras collas continen con ista labor, no?, de esfender as luengas, esfender a tierra y esfender a musica. Y gracias por venir a los conciertos, gracias a toda la gente, a los amigos, amigas que estamos por aquí, familia, y me ha gustado eso de nuestras ausencias, eso sí que es cierto también. Y bueno, ya ye prau. Continuaré y no reblaré.